Cadiak dek kami dipangkalankan, takalo mulak-mulainyo kutiko marawa ka dipuyuah, mato bangkalai ka dikacak. Lah dibuek di kabuang-kabuang, diatak sanang-sanang. Dibuek di lubang lah bajarak, tanah lah latuang lah batutuik. Kini diatak lah lantai patah. Nak licin kirek lah tibo, nak ulam pucuak mamulai, ado takanak duo budak, dua urang. Tapi samantan tu, guys. Urang sasaik sabalango, dek panjang ukuran baju, sampik ukuran atau bawah, rumiklah kami manyaruangkan. Sabab baalah dek kami. Sabab baitu kami dah, caro bajamba urang kini, tarik mancing, tarik manang kami. Iyo, manang kalau nak, mabiak mangajak urang, makan tepung, sabalango, kami akan timbang. Iyo, manang satu, Kuruih mamacah lalu ka muaro, lah baniat tabuna luruih, dek bilangan batibuah juo. Mangecek siang babi mato, tapi barujuang malam babi minyak. Taganang indak bapamatang, manajuak indak bamuaro, elok ibarat. Ya. Gadang apo cek dah? Dia duo lah. Yang baru, yang baru ya. Sampai anu, Ma, yang mamak ya. Sapanjang tuturan mamak tadi, itulah kato sabananyo. Indak diulang di rekam jajak, diulangkan di sini. Namanya itu ya. Ada tu 1.000 rumah. Lah. Lah, lah. Rancak dah. Ah, kama lai ko dah, baliak? Dalam lai? Sampai sore? Hah? Oh, rumah apak. Yang terakhir, eh? Ya, ya.